Svör, er þetta með einhverja skýringu á því af hverju þið fara svona seint í gang? Nei, ég... Við ætlum, að sjálfsögðu ætlum allir mínir leikmenn að byrja þetta krafti strax og það einhverja hluta vegna gerist ekki og gerist í raun og er ekki að einhverju viti fyrir inn í fjóraleik hluta og hérna, og sem betur fer þá dugðu það til að komast inn í leikinn og klára þetta sem mjög gott en ég svona virkar ekki í úrslitakeppni þó að gerist í einum önnum leik þú þarft að koma tilbúin strax á byrjun og við talum nú ekki á móti svona flottu liði eins og haukaliðar Það byrjaði leikurinn svolítið á hlaupum, það voru ekki mikið varnarleik kannski á báðum liðum. Þið voru að skjóta kannski full mikið fyrir utan, það eitthvað sem að þið voru að leggja upp með? Nei, alls ekki. Bara, eins og ég búin að segja þeirna nokkru viðtölum í kvöld, þá haukarnir voru að íta okkur út úr okkar hlutum, voru bara að spila mjög vel varnarlega og við vorum að taka bara léleg skot langt fyrir utan, þriggjastelínuna og hérna, það náttúrulega fór ekkert að ganga fyrir við fórum að fara að sækja þeins á þeir og fórum að vera ákveðnari á móti þessari vörn. Við vorum með 15 þriggjastu skot í fyrra hálfleik og 2 ofan í. Já, já, sem ekki glæsilegt. En hérna sem á móti Jenkins, það erfitt að matcha á móti svona leikmanni. Hvað, með einhverja lausnir, eru það ennþá að vinna í því hvernig á að stöða hana og jafnvel Rhodes líka? Nei, ég svo sem ekki að spá í einhverju, þetta það bara smella saman liðsvörðin hjá okkur og hérna halda þeim í læra skori og hérna mér nokkuð sama hvaðan stígin koma en það má ekki vera koma úr öllum áttum þá erum við í vandræðum Hvað þarf að laga til að betur fari en sjálfsögðu sigur í kvöld en hvað þarf að fara betur í næsta leik? Við þurfum að spila bara betur frá bara fyrstu sekundi leiknum á báðum endum vallarins spila miklu betri vörn og halda þeim fyrir framan okkur og hérna, svo þurfum við náttúrulega bara að spila það þurfum að vera stelpurnar sterkar á móti þeim þess að við verum að stilla upp í sókn ekki láta íta okkur hérna út á miðju í öllu og hérna, við þurfum bara að fara yfir þessa hluti og við verum að laga á fyrir leik 2 ef við ætlum að klára hann eins og ætlum okkur Ertu svona stundum og báðum áttum? Hvort þú er að vera í maður og manni eða svæði? Nei, njá, það fínt að rótera eins og við erum með þegar stelpurnar eru stendar þá eru með mjög sterkt lið bæði maður og mann og svæðisvarnarlið en það náttúrulega bara þannig þegar að einhvern veginn ef að hugafærið ekki alveg rétt eins og var lengi vel í kvöld þá skiptir ekki máli hvaða vörnum stillur upp í það náttúrulega það þurfa allir að vera á tánum og tilbúnir og til að varnirna virki En svona þrátt fyrir allt þá var þetta gríðarlega skemmtilegur leikur og það sem að áhorfendur fengu peningana virði og þú mætti alveg orðin og svolítið spenntur hann á bæknum Já, við erum búin að spila svo marga spennandi leikja Þetta er orðið hálfgerðu vani, þannig að hérna, þetta hefur eflaust verið flottur leikur fyrir þá sem að fjölmörgur sem komið að horfa og vona bara að vera jafn góð mæting á næstu leiki.